Вечер что? Когда? Вечером. Вечером. Молодцы. Ночь что? Когда? Ночью. Ночью. ТӀаьхь-тӀаьхьа совбуьйлуш бу оьрсийн мотт Ӏамош болу Шемара дешархой. Кхечу къоман мотт санна, и школе программе юкъабахийтира 2014-чу шарахь, Оьрсийчоьно шен эскарш чудигале хьалха, президентан Асадан гӀаттамхоша дӀалаьцна меттигаш схьайогӀуш гӀоьнна аьлла. Глубоко метка. Глубоко. Глубоко метка. Сюда, туда. Сюда, туда. Дукхахболчу дешархоша шайна хаа лаьа боху шайн пачхьалкхаца гергарлонехь йолчу Оьрсийчоьнан мотт, иза оьшу шайна боху оцу пачхьалкхе хьовса даха а. Цхьаболчеран дог догӀу Оьрсийчуьрчу компанешкахь шайна болх карабаре а, масала, шайн цӀахь Шемахь. Когда? Когда? Давайте встретимся. Давайте встретимся. Утром? Утром. В школе. В школе. Молодец. يعني كنا ما فهمانين شي، يعني ما أبدًا أبدًا. Юьхьанца тхо хӀуманах ца кхетара. Беламе дара тхуна оьрсийн дешнаш. Дуьйлалуш хала дара, амма тӀаьхьо аттачу делира дешар. هو منهاج سهل ولغة كتير حلوة. Программа хала яц, мотт хаза бу. Со цецвеллера тхаьш оьрсийн мотт Ӏамор бу аьлча. Суна иза хазахета. Алсам бийча, Ӏамо атта хуьлу. Хьоьхурш бу селхана шаьш оьрсийн мотт, литература Ӏамийна бевлла дешархой. Хьехархой хилла царна оьшу Москвара богӀучу говзанча хьоьху курс чекхъяха. Высоко, низко. Высоко, низко, антонимы. يعني عندنا أكثر من 24 ألف طالب. Карарчу хенахь оьрсийн мотт Ӏамош ву 24 эзар школин дешархо. И терахь хан хене мел йолу кхуьуш ду. Амма программа шорйойла дац тхан. Хьехархой ца тоьу. Дахачу кӀирнахь Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир хилира Шемахь. Цхьаьнакхийтира Асад Башарца. 2015-чу шарахь оцу махка ша эскарш хьовсийначул тӀаьхьа шозлагӀа. Оппозицино ерриг санна дӀалаьцна хилла Шема мукъаяккха аьтто баьлла Асадан, Москвано, Тегерано гӀо дар бахьана долуш.